Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul azim. Dan sering-seringlah saling mengingatkan, karena sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Bapak Ibu, tomatoa malebbi silessureng selleng ke hadere. Pertama-tama to sukkuru mappoji ri asarajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba iye subue berada kita di 24 Zulhijjah 1447 Hijriah, bertepatan dengan 10 Juni 2026. To sukkuru mappoji ri asarajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba iye subue engka ke hadireki iye sumpajang subue. Sekalipun gerimis, Ibu, Bapak, ya, bosi-bosi cedde, tapi alhamdulillah, nasengnge anak muda, gerimis, ya, mengundang. Pak, to magampang matinro tu, to cakkaruddu, arega manyameng tinroe, bosi-bosi cedde. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, kita hadir semuanya di tempat kita ini dalam rangka, ya, tudang cinampe marengkalinga atau siparingerang. Nasaba iyaro yasengnge siparingerang maraja, ya, masero manfaatna ri sesena idi tu mateppe. Yang kedua, kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Insya Allah, iye subutae kita bicara sedikit tentang hijrah dan niat. Nah, engka hubunganna hijrah dengan niat. Ya. Iya, kui pak bahasa Indonesia niai disengaja. Iniakengngi berarti isengaja iyaro melo laksanakangngi siddi gau. Jadi ko engka to mannia berarti sengaja. Iyanaro mapa tauwe ko engka to mabbuang aga-aga, takko nakenna to laingnge, makkeda iye taddampengengnga, de uberniat rempekki, ubuammi atu gege nakennaki. Nah, artinya saya tidak sengaja. Jadi berniat itu bersengaja. Jadi ku de naisengaja ro gagae de senana mannia. Ya. Sininna to massumpajangnge musti manniae. Agi-agi pigau musti manniaki. Nasessurona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim wa barik. Innamal a'malu binniyah. Ya. Majeppu ritu tungke-tungke siddi amala musti nasibawawi niat. Aya ku dega niatna, de nitarima. Pa itu idi sellengnge duami persyaratanna. Yang pertama, siddi amala niakengngi dengan ikhlas. Yang kedua, mateppe'ki. Jadi, iyatu to kasi de naselleng, de na mateppe okko lao ri Puang Allahu Ta'ala, de ka teppe'na na makanjai niatna manolong, icata bawammi, tapi dega manfaatna ri sesena. Magai dega ke persyaratan pertamana napunnai, teppe. Jaji ko engka tau dega teppe'na lao ku Puangnge, kapere misalnya, tapi natulungi tauwe, mattulu bawammi to. Kenapa? Karena degaga dua persyaratanna, teppe sibawa niat ikhlas. Nah, iyana yasengnge niat ikhlas yang mangka. Pa yasengnge itu ikhlas berasal dari kata ikhlas, halus, melengo, licin. Jaji ku de na ikhlas, tauwe marekke yasenna. Ya, marekke. Makana engka tu yaseng kikir, ya ku de na ikhlas, misalnya de na bere, de na melo kikir. Mangkini istilahnya itu kikir. Engka tu kikir pa na pake tukangnge. Iya pa tu na malengo ko tuli gosok iyaro gege. Jaji ku engka bessi makassara ikikkiri. Iya pa tu nikikkiri, madanna-danna ni massu-massu ni. Engka tau makkoro ikikkiri pa nassuduina. Tu makkeda kita, wah, bapak geretta'na ji, weh, je. Bapak de ji kecuali je bapak ko kampongnge, weh, takko makkeda lino basso, obi, obi, paulu basso. Takko malengo tu, Pak. Takko malengo massu. Wah, pura pikikkiri. Pura pi gosok-gosok. Nah, ko taro ku ibu-ibu misalnya, keda ibu, cantikna ji ibu, kanjana bajunna ibu, sipatunna ji bawang ibu jadi ga tu punna kue, apalagi tase'na, bae, tase soli. Weh, takko makkeda, lo ko menri basso. Wih, takko malengo tu, iyaro nange, de na melo, mega ro dui ko tase'na, de na kido-kido. Tapi sisenna i kompa-kompa, kikki-kikkiri cedde, insya Allah madenna-denna tu. Jadi itu besi, Pak, ko makassar ini kikki-kikkiri. Malengngo mo tu, madenna-denna ni. Nah, masusu tu ni duina. Nah, ini jadi iyaro idi sellengnge iharapkaki, mateppeki, makanja niatta, tapi gawi sidi jama-jamang ikhlas ki, ikhlas. Halus. Ikhlas. Iya, Pak, bahasa Indonesia, ikhlas. Halus. Halus malengngo, halus, halus, halus. Makanja jokkana. Jadi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyah." Sesungguhnya setiap amal itu mesti sertai niat. "Wa innama likulli imri'i ma nawa." Tungke-tungke niat ipigau-pigau, ilolongeng itu agi niakan. Jaji wettunna ro hijrah Nabitta lo okko Madinah mallekke dapureng, pole Mekka lo Madinah, rupanya iyaro to hijrah engka tellung rupa, Bu. Engka hijrah, Pak, karena Allah dan Rasulnya. Pamakkeda Nabitta, "Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli," nigi-nigi naseng mallekke dapureng nasaba Puangnge, nasibawa surona, "fa hijratuhu ila Allah wa rasuli." Maka hijrahnya itu kepada Allah dan Rasulnya. "Wa man kana hijratu li dunya aw imra'atin yankihuha." Ya apa naseng ko engka to hijrah gara-gara lino mi? Pangka to tau itu lo hijrah ro wettue, lino, Pak, Bu, nasaba nisseng okko Madinah makanja bisnis e. Jaji ro engka to padangkang makkuaro. Ya apa tu Abdurrahman bin Auf, ya, laingnge. Iyaro pertama alena. Jadi Abdurrahman bin Auf, Bu, Pak, to sogi loppo ko Madinah, okko Mekah. Nasalai waramparanna, nasalai ya sogi, nasalai. Cidi bapakku tanana wettunna lettu ko Madinah, kenro pasae. Coba, kenro pasae. Tajelokeng pasae. Loni mabalu, bisogi pi, malah lebih sogi, Pak. Iyana tau luar biasa Abdurrahman bin Auf. Termasuk alena engka 10 tau icata okko Nabitta, makkeda engka 10 sahabatna ijami matama suruga. Termasuk di antaranya Abdurrahman bin Auf. Manaka kanja tau rupa. To sogi, tapi manaka kanja mabbere. Tabayangkangngi, Pak, sogirenna ma luar biasa ko Mekah, nasalai bapa. Ternyata lisu pe masogi okko Madinah. Naseddi wettu nangkalingai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iyatu to sogie mega pakkutanana tu." Mega. Makkeda, "Ai, bahaya ko makku itu. Ai, aja mau sogi." Nobbi panuna, nobbi aganna senaro, nobbi pegawena, lo mako melli koro, masappa ko koro makkebong. Makkeda untu angga, kare makkebong taru supaya cappu duiku. Nasaba mitau irundangi, nakkeda Nabitta, mega tu pakkutanana ko to sogi. Kinro ko malai, kinro ko malai, kinro ko malai. Mega ladde pakkutana. Jadi, nobbi manengngi anunna, karyawanna, ali rudui. Loko, loko, sappa ko pasae, kenro, kenro, pokokna, sappa, ali ko rumah kebong. Beli kurma yang busuk, beli. Pacappu itu doi, pacappu. Sisana cappu, marioni, alhamdulillah. Kurani diku dena gaga. Tako engka mana pole Yaman, Raja Yaman makkeda loko sappa koro makebbong. Elli manengngi. Pokokna siapkan wajai berlipat-lipat. Nasaba ko Yaman iyaro wettue engka lasa, cidimi pabburana koro makebbong. Cidimi pabburana koro makebbong. Terpaksa yelli maneng ero koromana pura nalappo melo ni abbeang takko yelli mangka soli yelliang. De namelo betul makkeda aja nakkeda de alai. Pura uniakenni alai. Terpaksa nalai re. Pede sogi mi, Pak. Jaji metto ku totona te sogi, Pak. De to na perlu mattelepon-telepon. Hah? De to na perlu, Pak, nanti de to na perlu mattelepon-telepon ko to do tota memang sogi kana Abdurrahman bin Auf. Melo na pakasiasi alena lisu sogi, malah lebih sogi, Pak. Jaji metto ku totona te sogi. Ais. Manyameng nai. Puangnge je pattujui, de je kage to. Tania je tu elota sebetulna makkeda to dangka to sogi, de Puangnge metto pattuju ra keke. Aja temi tau. Aja temi tau. Manu-manue lagi luttu, Pak, pura memeng ni engka anre naruntu lisu. Coba. Malaro istilahna Ustaz Dasa Latif makkeda, iya je tu dalle, naloi kiti kare tu cicca-cicca. Hah? Nyamoe lao itu naseng cicca, tania cicca luperi iyaro namana. Namoe lao kuro yolona itu wani anre ni, engka nanrena itiwireng anre ko Puang. Jaji metto ku dalle'na tauwe, metto ku totona sogi, de to kina perlu maceko-ceko. Tidak perlu bohongi orang, tidak perlu tipu-tipu orang, tidak perlu. Nah, inilah contoh kenapa, karena Abdurrahman bin Auf hatinya ikhlas. Luar biasa. Hijrah dia ke Madinah, cidimi pakkutanana, tajellokang ake pasae. Karena orang pekerja keras tapi ibadahnya luar biasa. Tapi engka to hijrah wettu e, Pak, li dunia. Lino, agaro linona, meloi botting. Rupanya iyaro wettu engkana makkunrai yolo, cantik yaseng Ummu Kais. Ummu Kais asenna ro makkunrai cantik, lengkani yolo. Engka anak muda hijrah toi maccio. Padahal maksudna tena hijrah karena Allah, melo mi napubine iyaro ni. Iyaro makkunrai. Naruntu tongeng iyaro keke, napubine iyaro makkunrai. Tapi iya, de gaga malakna nalena lolongeng, dena termasuk hijrah karena Allah, tapi dia hijrah karena lino, nalolongeng. Iyaro makkunrai. Jaji engka gara-gara lo maddangkang, engka karena imra'atin yankihuha, karena makkunrai melo napubine. Nalolongeng to. Iyaro naseng nae, fa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke iyaro anu ceddi tau, aga naniakeng nalolongeng to sesuai naniak. Nah, makanya perlu ipatuju ro niae. Pa iya ku salai niae, salah tu cappana, salah cappana. Pa iya tu niae ammulakenna gaga. Ya. Pakanjaki niae. Itulah niat yang penting sekali. Ngala tomatoatta riolo napagguruki. Iya ku melo mabbicara niat ki tomatoatta riolo manaka kanja. Naccakki tu jokka sebelum lisu. Weh, hebatna ro tomatoatta riolo. Aja mu jokka sebelum lisu. Bettuanna engka memeng ro tapikkiri okko tatta sibuatitta teita leta jokka. Nappa titani aleta lisu. Seddi kampong eloi, tapi ritani aleta lisu, nappaki nasello. Iyanatu mappa engka tomatoatta riolo nabatalkan jama-jamanna, nasaba de nulle miti ro alena lisu. Pamakkeda ku de tulle miti aleta lisu, berarti engka masalah matu ko perjalanantta. Dena jokka, Pak. Ya. Ya tosi orang barat laisi. Kita katanya, apa istilahnya? Apa, start from the begin. Artinya, kita start ketika pulang, ya, dari pulang, ya. Sebetulnya mirip gitu. Jadi, tomatoatta riolo, aja naseng mujokka, ku de muita pi alemu lisu. Kenapa? Kenapa niaki napakanjaki niatna, napakanjaki niatna. Napakanjaki niatna. Nah, inilah yang penting sekali nasenna niat. Pamakkeda Nabitta, "Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasuli, fa hijratuhu ilallahi wa rasuli." Nigi-nigi hijrana karena Allah, nasaba Puang Allahu Ta'ala sibawa surona, maka dia akan peroleh itu. Tapi niga hijrah karena dunia, nalolongeng tu. Atau imra'atin yankihuha, makkunrai melo pubine, nalolongeng tu. Makanya niat itu penting. Jadi engka tu kapang cerita pura tangkalinga makkeda, engka anak santri, temme'ni ro ko pesantrenna, uda-udani ko gurunna kesi. Nasaba maddare-dare'mi, wah, nalai ro lamena. Ya. Natiwirengngi ro gurunna. Weh, rio pa gurunna kasi tiwireng lame. Tapi guru makanja to, pakkiainna makanja, nakada indona, napodang indona, nakada, tapi kira jolo, titip pamilini kasi lisu ro anakta. Aga kuti laleng wedding aleangngi. Makkeda de gaga bembe mi. Weh, aleangngi tu bembe. Weh, lisu lo bolana rita ko sibuanna pada-pada santri. Nakada, weh, pole kega tu kada pole gurutta. Mangka bembe mudi, nalenga gurutta. Padahal runang itu anu lame utiwirengngi kasi ikhlas ka maleangngi gurutta. Nalenga bembe. Iya si, dia sibuanna makkeda di. Lame lagi bembe naleangngi. Majai niatna alena. Udah usah lettiwi ya, aga, telo gare sapi. Pokokna matanre pi cedde na sapi ane. Makkeda magai ladde nalenga matu gurue. Pasti matanre. Natiwirengngi ro gurunna, kenapa aja tu nae, makkeda kaji guru kue we, ta, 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 itu. Sisenna de namitta, melo toni lisu, mappermisi toni. Nakeda, engka je gua anak tantu cidi, talinggir gitu, kada de je gaga, bapak, de gaga. Lame mi, kada lina tu lame. Lame mi nalolong. Mega runangnge nilainna Nabi we, lame mi aleangngi, pa majai niatna. Majai niatna. Majai niatna. Patuliro pikiranna, iya ko to mabbere aga, aga dena weddikki mappikir aga nawalekeng. Aja. Mega tu to makro, akhirnya, nadapi ya, sebetulnya de tu naperluki makro, tapi kan biasa idi, okko Indonesia ulang tahun anakta. Napodangi anakna aja makundang itu, Nak. Tidak pernah kina kasih apa-apa. Tidak ada tu nanti kadonya. Sisenna seddi to wettu metu, engka ole-olena pole kamponna, nasaba engka keluargana pole Enrekang, itiwirengngi, aga sana? Itiwirengngi sala pole Enrekang. Wah. Napodangi anakna, "Nak, tiwirengngi tu bali bolae kananna." Maka iyaro cirie indo'na mega muji tu, kena aja na. Dia nengka nalekki aga-aga. Iya to nakanangnge. Jadi majai niatna iya, magai. Iya mi nabbere pamelo iwale. Padahal mestinya yang dikasih yang sebelah kiri. Nasaba kasi-asi. Dia nengka nalekki tu pada gaga-gaganna, berarti iya perlu dibantu. Ini biasa salah paham ki menolong. Iya mi tulung tu biasa tulukki. Iya nakasi de nengka natulukki, talengi make. De mi tu gaganna de natulukki, de nengka nalekki aga-aga nasaba kasi-asi mi. Iya na tau perlu dibantu. Tania iya, iya namude talengi sebelah kanangnge, makanya mo tutungenna. De na perlu dibantu, iya perlu dibantu. Sebelah kiri. Tapi mega di pagguru sala anakta. Kerajaan malingi runa aja bikin magi. Dia nang kenal kia gaga. Jana, iya na sebelah kanan e. Jadi ini perlu kita paham. Niat si, oke, niat si. Sale niatna. Pero niatna makkeda ku yalengi matu, engka situ matu naletukki. Yakko iya de nengka nalekki, yale bawang mi tu. Padahal ero Puangnge, yakko tu mappigau ceddi jama-jamang, aja tatulu maharaki bala. Puang Allah Ta'ala walekki. Carana Puang Allah Ta'ala walekki melalui orang lain. Melalui orang lain. To sabbara. Engka to tuluki, sabbaraki. Engka to taharap ni ro aleta, sabbaraki. Sabbaraki. Nadapi wettunna manyameng-nyawata. Manyameng-nyawata. Iyaro biasa wettukku mappaguru ko Juppandang, Pak, okko Atira, okko sekolahna Pak Yusuf Kalla. Ya. Engka ro seletikku, iya payale tauwe hadiah umrah, haji. Diberikan hadiah naik haji buat yang 15 tahun lebih. Iyaro iya nadapi ni 15 taung. Nah, jadi pani anu ka iya, anu ka. Iya letto ka kesempatan. Pada iyaro seletikku, malah iya yolo ka cedde nalena, weh, loni Mekah. Mega tu makkeda, "Magi tu Ustaz idi dite?" Kada sabbaraki, engka mutu wettunna. Makanjaki buanni ae makkeda tolo tana marajae to, to melo kasi lolonga apa lamme. Mita ko yobi ma. Makkeda, "Ustaz, de jolo ditiwiki di lo Mekah." Itu sabbaraka. Tapi engka iya anu e, pelatihan HAM, okko Perancis, okko ni ro jolo lao. Alhamdulillah. Ikhlas nak terima. Jadi, loka Perancis, Pak, 3 minggu, ko lo magguru HAM, hak asasi manusia. Wah. Makkeleng atikku, manyameng ye. Pada nangki ni akal lo Perancis. Natakku yalekki dalle, dia naterima ya butuh Mekah, ya tungkai memang ya, de nangka na to mannia melo koro, lo mangga. Ya. Alhamdulillah. Lisu ka pole, Pak. Makkeda karona daping gilirakku. Makkeda, "Ih, jolo, ah, Pak, napa-napa kuji pole Perancis aja na jolo lo siko." Makkeda, "Ka iye, de namarigaga." Upadangi donakku. Makkeda, "Ih, itunda sitaung." Ah, nasaba iyaro Puangnge melo, makkeda, "Kangka duimu kamu, tabung cida, tambai, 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 tambai." Alhamdulillah. Nadapi, Pak, akhirnya menre kasi bawa indonakku ro tana maraja. Onnangnge ro de nengka ro terbayang makkeda nalengnga dalle Puangnge lokoro, sibawa indonakku, ternyata sibawa ka, Pak. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang pernah ke Tanah Suci bersama keluarga, enak itu. Pak, miriki miti tapi nyaman aja jokka sibawa mallobine je, lo masiji. Allah berikan kesempatan, ilomuangi, engka to kasi mappabbiring dia, apa ya gratis, na de nengka masalah. Indonakku kasi mattabung, mattabung, mattabung. Alhamdulillah. Nadapi to pimenna 2007, nakenna ni gilirakku. Alhamdulillah. Jaji iyatu yasengnge, Pak, sabbara, ha? Pakanjaki niatta aja laleng makkeda, "Magi na makkoro, magi na makkoro," aja, aja. Ya? Aja. Iya, ko engka sesuatu taniakeng makanja, na ternyata depa nalekki Puangnge sesuai rota, sabbaraki. Engka tu matu pawale'na lebih makanja. Lebih makanja. Makanja. Jadi aja tu makkeda, "Ih, magi na makko melo, ih, coba na." Iya, aja na tapakanjaki banniatta, insyaallah nalekki Puangnge sesuai dengan yang kita harapkan. Bahkan wedding jaji nalekki Puang Allahu Ta'ala iya se'na iyaro taharapkan. Jadi aja tu masenna manu makkeda, "Ih, coba na manu na," iya aja. Sabaraki. Inilah pentingnya niat. Makanya Nabi mengatakan hijrah itu bukan saja hijrah mallekke dapureng. Jadi di makkokkoe de to niharap hijrah ta mallekke dapureng. Al-hajiru man hajara mimma nahallahu alaih. Hijrah nasa Nabitta termasuk di antaranya meninggalkan apa yang Allah tidak suka. Aga nacacca Puangnge salaiwi. Jadi, aga hijrah te di makkokkoe perlu e? Ha, nasaba macawe ni, Bo. Pak, 1 Muharram insya Allah 1 minggu lagi ke depan. Pasti peringatan tentang hijrah, tentang Muharram. Aga ta hijrah ini? Kita kasih hijrah sikap. Ya, kota makuttu-kuttu, rajin-rajin. Ya. Iya, ku misalnya makurang-kurangi pemahamatta paddissengengnge to magguru, itu hijrah juga semuanya. Iya, tapi hijrah tu ya anakta, kung anakta gacina, depa nak bohong, depa nak tidak menutupi aurat, tasuruh hijrah dengan cara dia menutup. Hijrah mana? Pindah di satu tempat, pindah sikap. Jadi tania lette, lette. Tania lette, palette, tapi sikap. Dan ini yang penting sekali. Hijrah. Tania hijrah tempat, tapi hijrah sikap. Ya. Jadi engka tau de nengka nalo mabbere jama masijie, hijrah. Yalengi pammase tu lo massumpajang mabbere jama. Luar biasa. Coba. De nengka nengkalinga ceramah, de nengka nalo pengajian, berubah lo ke pengajian. Hijrah mana ro? Engka ibu-ibu manenna ladde hijrah toi. Ya. Pangka tu ibu-ibu, mangka nenna bo engka siddi kisah tu pacci kicede. Engka rombongan anak muda pole Mekah, le umrah, le umrah. Lisunna pole umrah, iya anak muda e takko engka cidi anak muda tertarik dengan engka mabbayang bolong okko padang pasir, ni takkidu-kidu aga jero, terganggu penglihatanna. Makkeda tolo miti koro dega sibuana melo, kada melo na lisu ya. Melo na matteru lisu kampota kada de iya le tada penga apa le pisaki jolo, melo kalau korong kajero mabolong kidu-kidu. Jadi naloi ro anu, Pak, yang hitam itu yang bergerak di padang pasir. Melo de nissa. Ternyata semakin dekat semakin besar, be, ternyata tau pale. Ternyata tau makkunrai memakai baju apa hitam, serba hitam. Mabbere selleng anak muda. "Assalamualaikum." Aga najawabkan ero tau makkunraie, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Weh. Ayat ji nabalikeng, tania ji unnangi ro. Mabbere selleng, "Assalamualaikum," tajeng-tajeng, "Waalaikumsalam." Tapi aga nama jawabanna, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Natanisi pole kega ki, melo ki lo kega. Najawab ki, "Subhanalladzi asra bi abdi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Oh, berarti pole Mekah melo lo Palestina. Ya, karena iyaro ayat bettuanna Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Mekah ke Palestina. Oh, berarti ibu e, jamaah umrah to iye kasi lisu na maddenne kapang kasi pole okonona. Wih, Ibu, siaga ngesso ni okkoe. Aga naseng salasa layalin sawiya. Tellungesso tellumpenni okkona e. Weh. Jadi pikkoni carata aga natanre. Na de gaga anre okkoe. Aga naseng, "Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Ya ku mappuasa ko lebih makanja ku mupahang. Weh, jadi mappuasa kasi tellungesso ni kasi mappuasa terru ya to. Pikkoni carata massumpajang, Bu. Na de gaga wae. Aga naseng, "Fa in lam tajidu ma fatayammamu sa'idan tayyiba." Ya ku de muruntu wae, attayammuko dengan tanah yang bersih. Ai, najin pa, sing, tulu makkomi je jawabanna, ai, melo ka papoji. Bilina udah jawab nih. Natanai, kada niga senna anakta pale salengekki. Niga senna anakta. Ai, manessani, Pak, de nulle jawab ku ambo tanga senna. Indo upe, pasti de nulle jawab, de ga kukurangnge. Natajeng-tajeng aga jawabanna, Mak. Weh, najawab mana kada. Kallamallahu Musa taklima. Oh, berarti Musa senna anakna. Engka mopa ga anakta? Najawab si, "Ya Yahya, khuzil kitaba biquwah." Wih, jadi dua anakna Musa sibawa Yahya, engka mana kukurangnge? Coba gare asenna lain. Tentu de nulle jawab ku aseng idi, aseng Ogi, aseng Mangkasa. Hah? Misalnya Sangkala, pasti de gaga kurangnge Sangkala. De nulle jawab nih, tapi karena anakna, oh, kukurangnge nala, manyameng najawab. Akhirnya makkeda, "Enre ni seni pale, enre ni acioni ko ye, uantara ki lo Palestina, enre ni." Natangngai. Weh, ipodang manaka. Qul lil mu'minin yaghuddu absarahum. Nabacangngi ayat, makkeda, ipodangngi ro masalangngi aja napoji tatap-tatap ki makkunrai. Terpaksa tundui, Pak. Masiri kasi tegur. Nagetteni makencang-kencang. Pak, masiri yang parang nangi. Ipodang mana, wala tamshi fil ardi maraha. Aja naseng mujokkai lebo'na tanae dengan laga sombong, bangka. Terpaksa pelan-pelan, Pak. Nah, wettunna nasiruntu iye Musa sibawa Yahya natanai, "Musa, Yahya, maga memang indo'mu?" Makkoro tulu ayat mi nabaca. Kan itu indo'ku riolo napoji mangerumpi. Nah, napoji manenna. Seddi wettu mangkalingai ceramah, makkeda makanja tu kapang idi baca-baca Qurakki, makapa-kapa laki cedde. 10 taung indo'ku nakurung alena ko kamarae. Rupana pale makkapala Qurangnge. Tena kana susu pole bolae. 10 taung nakurung alena. Pa iyaro nahindari ce mannenna salai saliweng, lebih lo mangaji, akhirnya maknapala Qurangnge. Nah, iyanaro nangnge, iyana sukuna cirika tu, de nengka nacirika pake bahasa Arab Palestina, nabacanga ayat, tulu ayat mi jawa kalinga. Iyana luar biasa, Ibu. Hijrah, ya. Ini hijrah yang paling baik. Dari manenna, manenna, mega bicaranna, ngerumpi malam mungkin, tapi dia berubah menjadi orang yang lisannya ayat-ayat Allah. Insyaallah. Namu de na makkoro, Bu, namu de na makkoro idi mabbahasa ki pada. Ya. Misalnya loki mabbalanca akkaju, ya, tatanai ro kecene. Tapi nagetteng, nagetteng. Terus makkeda ki tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Weh. Celakalah kedua tangan Abu Lahab. Ah, nanggap ki Abu Lahab, iyaro pabbalue patu nagetteng, nagetteng agana wettunna ya, anu, ya, katanya, ya. Aja mo tabbahasa Arab. Yang penting iyaro niatta, tulu meloki mangaji, tulu meloki pengajian, tapakanjaki assisumpungetta. Niat yang baik dengan tetangga itu penting sekali. Pangka tu tau, tulu naseng alena manyameng ni. Manyameng ni ya Ustaz magi, makanja sumpajakku, makanja puasaku, pura tona haji, masekke ka aga manyameng ni. Taro nana sesibombe bali bolaku, aja, masalah lupu, ye. Mega matti to ko akhera masesse kale tania gara-gara sumpajanna, tania gara-gara sekke'na, tania gara-gara kan assisompungenna ko bali bolana. De na disibombe tau, aja lalo tasibombe, pa biasa itu bui sibombe. Iya tu bapak-bapak de nengka nasibombe. Pada itu nulle sibawa maddomeng ku sibombe i. Iya napuji maddomeng. Nah. Tapi idi tu puji mabbere jama, tidak mungkin engka ki sibombe. Jadi ibu-ibu mi tu mapa sibombe sibawa sisaingi, tapi ibu-ibu maloloe. Itu kan macam biasa maloloe mi tu sibombe-bombe. Ya, ya. Ya paling kung kecedde mi, de to gakku mi, okko mi kapang kampung mabela. Ya. Aja lalo sibombe. Nasaba iya nama tu putamaki okko neraka. Naseng engka hadis Nabitta makkeda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah." Niga to mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala, sibawa mateppe engkana esso munri, falyukrim jarah, pakalebbi, hormati bali bolamu. Berarti ku deni hormati bali bolae, deni pakalebbi, berarti dena mateppe tela ku Puang ini, to mateppe makkeda engka esso ri munri. Timega tu, Pak, napandang enteng, Bu, napandang enteng yasengnge assisumpungeng. Iya. Makkotoro mabbalu-balu, engka to makkeda, "Taroni Ustaz, iya kan bisnis." Dena marigaga maceko-ceko kacedde ku mabbalu, kan bisnis me, urusan lino, de gaga urusan lino leppe akhiratna, de gaga. De gaga, Bu. De gaga urusan lino ceddi mo leppe pole urusan akhirat, de gaga. Ya, aga urusan lino leppe pole akhirat. Urusan akhirat jolo. Akhirat lagi de gaga leppe pole lino. Massumpajakki. Musti mapaccing bajutta, ku mapaccingi tentu pake sabung. Iyaro sabung e perole urusan lino. Apalagi meloki lo menre tana marajae. Haji. Weh, mega pa. Ku meloki masija-sija, loki maka sana engka tu anu haji makencang-kencang, madatu-datu waja. Dui mana ro? Lino paro. Iya tosi urusan linoe, bangsana ro nange mabbalu-balu, naciaki Nabitta, aja maceko-ceko, pakanjaki timbangammu, kurangnge lagi podakki. Jangan menakar dengan cara yang curang. Cuma. Jadi de gaga urusan lino leppe pole akhirat. Makanya ya, kualing ulanga biasa nanae wettukku jadi guru, bacangi ayat, makkeda, "Nak, dino diki macconte." Makkeda magi mencuri. Mencuri, mencuri jawaban, macconte lagi de naweddinna. Pamali jawabanna tauwe, berarti curang ko. Tidak boleh. De gaga urusan lino leppe ko akhirae, de to urusan akhirat leppe ko lino. Makanya Puang Allah Ta'ala napodakki, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Nasuroki lellungi kebahagiatta, bokotta untuk akhirat. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Aja mombo mulupai bagiammu okko linoe. Nah, bettuanna, talellungi akhirae lebih utama, nappa aja tallupai linota. Nasaba linoe mendukungi akhiratta. Makanya Puangnge napadioli akhirae. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat itu lebih makanja daripada linoe, tuwungengngi lino. Berarti kuncinya sebagai kesimpulan Bapak Ibu, tapakanjaki niatta, selalu ki niat madecengnge, nasaba niat decengnge memunculkan sikap yang baik. Nasaba tomatoatta napasaki bicara ogina, watakkale itu, ya, watakkale itu rupami. Ampe madecengnge mappannessa tau. Istilah tomatoatta ku tau itu berarti makanja teppe'na, makanja sipa'na, makanja mana. Jaji ku engka tau tulu nagantimi alena, naperlihatkan mi alena, magaretta ka, cantik ka, tapi maja ampe kedona, ai nakenna yennangnge. Watakkale itu rupami. Jadi tomatoatta makkeda watakkale itu rupami. Kita punya tubuh ini gambara'mi. Ampe kedo mappannessa tau. Bettuanna sikap yang baik itu, ampe-ampe, sikap, akhlak, adab yang baik itu, itu menunjukkan kita manusia yang baik. Makanya inilah yang kita kejar terus, sebagaimana Nabi ingatkan, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Salah satu bukti Islamnya seseorang makanja, asellengenna seddi tau, tarkuhu ma la ya'nihi. Nasalaiwi anu de'ega manfaatna ri sesena. Itulah juga salah satu cara hijrah kepada Allah. Bapak Ibu yang saya hormati, taddampengengnga malampe ladde bicaraku e, mudah-mudahan dengan begitu, mai tapakanjaki niatta, agi-agi tapigau, maraja togi, biccu togi, tapakanjaki niatta, tapallempu niatta. Insya Allah, ku makanjai niatta, Allah membalas nanti di akhirat. Bahkan ada yang di dunia nalemmemeni wale'na, pawale'na Puangnge, okko akhirat aslinna ilolongeng dengan mendapatkan surga Jannatun Naim. Amin. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu. Mudah-mudahan engka manfaatna ri seseku termasuk idi manengnge. Mudah-mudahan semangat kita hidup ini, kita hijrah dengan hijrah sikap, tingkatkan ibadah kita, dan kita insya Allah kembali kepada Allah dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.